Peb tab tom tuaj txog ntua ntawm lawv lub zos Nab Xais lawm na. Kev nkaus nkaus li ntuj nyuam qhuav los nag tu ces nyuam qhuav pib tshav ntuj me ntsis xwb es tam sim no twb yog 3 moos yuav tsaus ntuj lawm os. Pom tib neeg ua liaj ua teb nyob qab vaj tsib taug nroj tsuag ntsuab xwb xiab, kho siab kawg nkaus li os kuv tsoom phooj tsoom ywg. Yog hais tias leej twg los ua nyab rau tej lub teb chaws zoo ib yam li no, ntshe yuav kaj siab heev li vim rau qhov hais tias yus los nyob rau tej deb deb nroog lawm ces yus khwv nyiaj khwv txiaj tau pes tsawg los yus yuav tsis muaj chaw siv. Yus txoj kev siv nyiaj ces yog koj yuav tawm tuaj mus rau puag tom tej kev nroog loj lawm xwb. Yus tej nyiaj tej txiaj yus tsis tau rho coj mus yuav tshais yuav hmo noj li cov nyob hauv nroog. Peb nyob toj siab li no ces peb ev hauv daim teb daim liaj los noj lawm xwb. Ua zaub rau tej kaum dej kaum hav ces ev tej zaub ntawd los noj xwb es yus tsis kho siab, tsis nyuaj siab, tsis seev ub iv rau txoj kev txom nyem hais tias cas yus tsis nrog luag muaj nyiaj muaj txiaj ntshaw dab tsi los nim tsis tau. Es yus nyob li no yus ob me niam txiv sib sib hlub xwb ces yog ib qho zoo lawm na, vim rau qhov yus nyob li no ces yus tus txiv niaj hnub nrog yus mus liaj mus teb xwb es tsis nyuaj yus siab npaum li cas na. Tuaj txog ntawm lawv lub zos no ces kev phem kawg li os. Nej saib peb mus tsis laib li lawm na, vim rau qhov tias qhov kev no ces nws qawj tob tob lawm ces yog yus mus ces peb lub niag tsheb qig qig taub ces tsam dag tsheb thiab. Ho sab pem no los av ntxob siab siab tuaj lawm thiab ces yog mus los ntshe yuav daig pooj thiab ces mus tsis laib li. Tus muam tab tom pem muab cov pob zeb tshem tso, peb yuav mus lawm puag pem plawv zos na. Kuv cia li mus nyam pas av lawm os. Kev do npaum no los cia li mus nyam pas av lawm thiab. Ob, ntshe yuav tsis mus qhov no mus na, qhov no mas mus tsis laib. Thaum qab rov qab mus rau sab nrad tuaj dua los yog yuav mus li cas li lauj. Tab tom ho muaj ib lub tsheb los to thawj thiab. Lub no mas nrov klawg klawg xav ua neeg pob zeb ya ris nquj ua neeg nws dhau plaws lawm thiab. Lub caij ntuj nag no mus qhov twg los yeej nyuaj na. Yog mus rau tej zos kev av lawm ces yeej nyuaj li na. Nrog peb mus lauj, nrog peb mus thawb tsheb os. Nej saib peb lub tsheb mus tsis laib, lub no los lawm. Lub no daig nkaus khuam pooj kiag tab sis nws muaj peev xwm kawg nws xav nws twb dhau plaws lawm thiab. Rau qhov tias nws thauj nra hnyav thiab nws nqis hav ces nws yuav mus laib dua peb. Nws xa ib lub pob zeb ya plaws tab sis kuv thaij tsis tau nws lub pob zeb ya plaws rau tom qab lawm na. Ces kuv tus me yawg thaub mam li cuab ceem puag nrad los seb nws los puas dhau na. Mus rau tej kev av li no mas nyuaj kawg na. Cuab ib tim dhau plaws tuaj mus yuav luag tsis nto thiab. Cov niag tsheb no ces tsis pom khawv li os. Yog lawv hais lo lus hais tias poj niam tso ib pag zis xwb mas cov tsheb no twb khiav tsis dhau no. Lawv mas lam hais lus saib tsis taus poj niam tshaj plaws li yom. Poj niam twb tsis tso zis ntau npaum li ntawd thiab los ho. Peb lub tsheb mus laib lawm ces peb yuav mus yuav qhob noom rau me nyuam yaus noj tso. Yuav qhob noom me nyuam yaus noj tag peb mam li mus toj na. Ntawm no lawv kuj muaj ib ob lub tab laj thiab xwb. Lub zos no nyob tau tsev npog lwb luas thiab nyob tsev sib tw nkwj nkaus li no kuj xis nyob kawg li na. Tos kuv hais tias los ua neej rau tej lub zos zoo li no mas tsis tshua kho siab vim rau qhov hais tias, tos kuv hais tias tsis tshua kho siab. Yus mus khwv hauv daim liaj daim teb coj los noj xwb ces yus tsis tshua kho siab na. peb mus thauj ob tug nyuj puag tom ntug zos, ces peb mam li rov qab los. Thaum peb los txog lawm ces wb ob me mos nyab yuav mus lawm puag pem lawv tus phauj lub tsev. Wb mus txiav ntoo coj los xiab ob tug nyuj, thiab wb yuav mus thov lawv ob peb lub taub coj mus noj na. Saum lawv lub qaum lawj no mas taub dag vog xwb os, tab sis kuv tseem tsis tau tsom rau nej saib os. Ib pliag no wb nce mus puag pem lawv lub qaum tsev mus rau puag saum ub, wb mam li mus tsom cov taub rau nej saib na. Nej saib seb lawv nyob li no kaj siab kawg li os, me nyuam nyuj, me nyuam qaib nyuam os nyuam npua nyob pawg lug tsis nco qab nyuaj siab li. Wb ces tab tom mus qis lawv rab txuas yuav mus txiav ntoo na. Yog wb mus qis tau lawv rab txuas ces wb yuav mus txiav ntoo puag saum roob coj los xiab rau ntaum dab tsheb ob tug nyuj nyob na. Qaib os, aub, me nyuam yaus pawg lug li os. Ntuj nyuam qhuav los nag tag es tej no nkos nkos li. Ob, nej nyob li no es nej tu tau qaib dhia dub vog qab vaj tsib taug tsis muaj aws, ces txog 30 nej tau qaib los hu plig lawm lauj. Pib nce mus saum lawv li qaum tsev lawm na, tsis yog saum lawv lub qaum tsev os, ntawm lawv qaum tsev lawm pem lawm xwb na. Koj sim saib seb saum lawv lub lawj os, tsis pom taub li tab sis cov taub mas daj vog saum xwb os. Kuv ces nqhis li nqhis lawv cov taub, saib ntsoov lawv cov taub xwb os, ntsia ntsoov lawv cov taub xwb os. Koj seb nyob qhov no thaij rau puag tid cas muaj ntsis khw li tom zos lub teb chaws Nyab Laj thiab tiag. Nce mus saum lawv lub qaum tsev rau puag saum puag pem lawm na. Wb yuav mus txiav ntoo, nce qhov no mus rau puag pem no mas tsom tuaj rau nej saib na. Nej saib seb kho kho siab yuav lawm. Yuav luag cuaj suab hais kwv txhiaj os, tab sis hauv lawv lub zos no muaj ib tug Hmoob tuag no na, ces tsis tau luag ces tsis hais xwb. Nrhab koob tawg dawb vog kho siab kawg nkaus li os, nej sim saib seb mas. Tuaj cua ntxiag, cua tuaj, cua tuaj txias zias xwb na. Tsam no twb yog 5 moos tsaus ntuj lawm na, a kaj zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Nej saib mas tej me nrhab koob no mas nra paug xwb os. Kho siab kawg tuaj cua ntxiag. Xiam qhov hais tias kuv lub xov tooj no pheej pheej yig xwb es kuv thaij tau co co na, los xyov yog tus tib neeg tsis txawj thaij es co xwb. Thov zam txim rau tsoom saib sawv daws na. Nyuam qhuav los tsom xov tooj no nej saib muaj peb nyuag zaug no xwb ces tseem tsis tau keej na. Nej tsoom saib los tsis txhob kiv taub hau thiab os. Nej saib seb na, peb yuav rov qab tig los mus tsev lawm na. Ces thib no rov qab los txog ntawm cov nyuj lawm na, los muab ob tug nyuj nce tsheb rau. Ob tug me nyuam nyuj xwb os, rau qhov hais tias peb tuaj, peb coj tuaj tso nrog lawv cov na, tab sis hnub no ces yuav rov qab muab tos los mus rau puag tom tsev. Tab tom yuav muab ob tug nyuj coj los nce tsheb lawm lauj. Ab me nyuam nyuj, yus nej yuav ncaim tshav, puas kho nej siab? Nej yuav ncaim tshav, nej yuav mus nyob rau ib thaj chaw tshiab, nej yuav mus noj ib co zaub tshiab. Kho siab kawg me nyuam nyuj yog. Thaum peb ntes tau nyuj rau saum tsheb lawm ces peb yuav tig los mus tsev lawm na. Thaum peb tig los mus txog tsev ces wb yuav taug kev mus rau puag saum nkawd ib tug muam lub tsev wb mus thov taub. Thov tau peb lub taub lawm na, kuv ces kuv yuav yuav lub loj loj ntev ntev xwb no na. Ces tau ib lub taub lawm ces peb los mus tsev lawm na. Es mam sib ntsib dua, nyob zoo nej na.